Terus kering bu, tenggorokan saya gatel dan Sudah berapa lama gejalanya ini ibu rasakan? dari semalam loh bu, seperti ini. Dari semalam. Ibu sudah mengkonsumsi obat apa saat ini? Belum ada bu, soalnya saya takut nanti salah. Jadi saya langsung datang aja ke apotek nanya. Kalau boleh tahu ibu kegiatannya apa ya? Mahasiswa ya saya bu, belum kerja. Selama ini ibu punya alergi terhadap obat tidak? Ayo, ya tidak ada. Bentar ya ibu ya, saya ambilkan dulu obatnya. Iya bu. Ibu, dari gejala yang ibu beritakan tadi, sepertinya ibu terkena demam dan batuk. Jadi di sini obatnya saya berikan 2 macam obat untuk demam dan untuk batuknya ibu ya. Ini obat demamnya ada paracetamol, diminum 3 kali sehari 1 tablet. Ini diminum sampai gejala demamnya sudah tidak ada lagi ya ibu ya. Begitu juga dengan ini obat yang kedua untuk obat batuk kering ibu. Diminum 3 kali sehari 2 sendok teh ya. Tapi 10 ml setiap kali minum ya ibu. Seperti itu. Diminum sampai gejala batuknya sudah tidak ada lagi. Gitu ya, ibu ya. Jika sudah 3 hari setelah ibu menggunakan obat ini, gejalanya masih terus ada, masih tetap ada, ibu silakan langsung cek ke dokter saja ya ibu ya. Oh iya. Ya, selama menggunakan obat ini, saya sarankan ibu istirahat yang cukup, makan makanannya yang bergizi juga. Kurangi minuman yang dingin, kalau bisa dicegah dulu ya, jangan minum minuman yang dingin, sama yang memicu gatalnya tenggorokan seperti yang pedas atau makanan yang berlemak, berminyak seperti itu. Ya, tahan dulu dong bu. Iya. Jadi ibu punya kotak obat di rumah atau di kosan? Ada kok. Kos kami lengkap. Oh iya. Jadi bu, ini disimpan di dalam kotak obat aja supaya ibu aman ya. Oh iya. Ada yang mau ibu tanyakan lagi? Nggak ada. Boleh tolong ibu ulangi lagi apa yang saya bilang tadi? Oh iya. Tadi ini kan obat demamnya bu, diminum 3 kali sehari 1 tablet. Terus ini obat batuk diminumnya 3 kali sehari juga, tapi 2 sendok teh ya bu. Iya. Oke, semuanya sudah beres.